Пушкин аттыг национал библиотекага «Соңгулда эргелерин билир кижилер» деп угаадыглыг оюн болган. Аңаа Кызылдың тускай ортумак өөредилге черлериниң студентилери киришкеннер. Аныяктар юриспруденция талазы-биле билиглерин көргүскен. Допчузу-биле Идегел Намдан. Хоойлу-дүрүм талазы-биле быжыг билиглиг, амыдырал-чуртталгаже боду көрүштүг болгаш туруштуг болуру бо үениң соңгукчузунга херек чүүлдер ол. Бо сорулгаларны чедип алыры-биле дөрт дугаар чыл улаштыр «Хоойлу-дүрүмнү эки билирлер» деп оюнну эрттирип турар. Эрге-хоойлу дугайында билиглерни бедидери болгаш ном, номчулга культуразын аныяктар болгаш сургуулдар аразынга сонуургалды оттурары. Дөрт команда үш аңгы чадага шылгалдаларын эрткен соонда, уран чогаадыкчы мөөрей хамыктың сонуургалын оттурган. Аңаа студентилер депутат кижиниң ролюн ойнавышаан, соңгулда мурнунда бодунуң программазы-биле чонга таныштырган. Ооң кол сорулгазы соңгукчуларның хөй үннерин чаалап алыры, эң эки киржикчилерге 5 баллдарны берип турган. Мен болза бодум киржип тургаштың үндүрген проблемам болза, именно меңээ, бо Кызылдың чурттакчызы болгай мен. Ам просто ынчалдыр депутат орнунга кылдыр бодумну көргүзүп турган мен аан. Ынчангаштың ындыг конкурстарны эрттирерге, улустар боттарының шын бо чуртталгада проблемазын чугаалаар болуп турар аан. Бо оюнга «Нояннар» командазы тиилээн, оларга акшалыг сертификаттар болгаш дипломнарны тывыскан. Идегел Намдан, Эрес Танов, «Медээлер», Тыва черде.